Кӑҫал Иван Яковлевӑн халалӗ кун ҫути курнӑранпа 100 ҫул тата ҫӗнӗ чӑваш ҫырулӑхне йӗркеленӗренпе 150 ҫул ҫитрӗ. Ҫак паллӑ пулӑмсене халалласа Чӑваш наци конгресӗ регионсем шайӗнчи Ҫӗнӗ хум литература конкурсне ирттернӗ. Ҫамрӑк ҫыравҫӑсен пултарулӑх ӑмӑртӑвне Чӑваш патшалӑх педагогика университетӗнче пӗтӗмлетрӗҫ. Тӗплӗнрех Диана Иванова каласа кӑтартать. Шкул ачисемпе ҫамрӑксене сӑвӑ-калав ҫырас ӑмӑртӑвӗ кӑҫал ҫиччӗмӗш хут иртрӗ. Конкурса Чӑваш Енрен, Тутар Республикинчен тата Чӗмпӗр облаҫӗнчен 100 ытла ал ҫырӑвӗ килнӗ. Вӗсенчен тӳресем 43 ӗҫ суйласа илнӗ. Ҫӗнӗ хум тенӗрен эпир ӑна ахальтен мар ят патӑмӑр. Мӗншӗн тесен ҫак ҫӗнӗ хум вӑл чӑваш литературин пуласлӑхне кӑтартакан хӑйне евӗрлӗ пултарулӑх тӗллевлӗ пулчӗ вӑл. Ҫак 43 ӗҫрен пахалӑхӗ мӗн-ха? Вӗсем хӑйсен хайлавӗсенче, интервьюсенче, эссесенче, очерксенче тата калавсенче паянхи вӑхӑтра Иван Яковлев чӑваш халӑхне панӑ халалӗ мӗнле пӗлтерӗшлӗ, вӗсен пурнӑҫӗнче вӑл паллӑ пулӑм пулнине палӑртса ҫырчӗҫ. Хайлавсене чи лайӑх эссе, сӑвӑ, ҫыру тата чи лайӑх очерк калав интервью номинацисенче хакланӑ. Чӗмпӗр облаҫӗнчи Чӑнлӑ районӗнчи Ҫӗнӗ Улхаш шкулӗнче вӗренекен Алина Макарова эссе ҫыракансем хушшинче палӑрнӑ. Унӑн ӗҫӗ Чӗмпӗр тӑрӑхӗнчи Чӑвашкасси ялӗнчи Яковлев шкулне уҫни пирки. Мана ҫак ҫакна ҫырма ялти истори пӗлекен ҫынсем пулӑшнӑ, ҫавсенчен ыйтнӑ эпӗ. Атте-анне пӗлнӗ япаласене каласа парса мана тата ҫырма хамӑн шкул учителӗ пулӑшнӑ. Эпӗ ҫак конкурсра вырӑн йышӑннӑшӑн темӗн-тӗр савӑнтӑм. Эп кӗтменлӗх те ку маншӑн. Ҫамрӑксем хӑйсен хайлавӗсенче ытларах Иван Яковлев пурнӑҫӗпе ӗҫӗ-хӗлӗ пирки ҫырнӑ, чӑвашлӑх ыйтӑвне ҫӗкленӗ. Унсӑр пуҫне Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккине тӑвакансен паттӑрлӑхӗ ҫинчен те манса кайман. Йӗпреҫ районӗнчи Путинке шкулӗнче вӗренекен Виктория Захарова окоп чавма хутшӑннӑ ватӑ кукамӑшӗ ҫинчен канӑҫ паман аса илӳсем очерк шӑрҫаланӑ. Ҫав очерка ҫырнӑ чухне ҫав вӑхӑтри йывӑрлӑхсене хам чунпа туйса илтӗм. Йӑлтах куҫ умӗнче тухса тӑчӗ манӑн. Ҫак конкурс питӗ пӗлтерӗшлӗ ҫамрӑксемшӗн. Кунта хутшӑнма вӑй та, чӑтӑмлӑх та кирлӗ. Ҫак чӑтӑмлӑх пурнӑҫра та кирлӗ пулать вӑл. Вӗрентет ҫамрӑксене вӑйлӑ та чӑтӑмлӑ пулма. Ачасен пултарулӑхне сумлӑ тӳресем хакланӑ. Вӗсен йышӗнче чӑваш халӑх поэчӗ Юрий Сементер, Василий Кервен ҫыравҫӑ, Чӑваш кӗнеке издательствин ача-пӑча литературин тӗп редакторӗ Ольга Федорова, Чӑваш наци конгресӗн вӗренӳ комитечӗн председателӗ Геронтий Никифоров тата тӗп хулари вуннӑмӗш шкулта чӑваш чӗлхипе литература вӗрентекен Юлия Анисимова. Чӑвашлӑхшӑн тӑрӑшакан ҫамрӑксем пурах тесе палӑртаҫҫӗ вӗсем. Эпир шанса тӑратпӑр, чӑваш литературине шанчӑк паракансем пур. Кӑҫал вӑл ҫак пирӗн ӑмӑрту вӑл ҫиччӗмӗш хут иртрӗ. Питӗ тӗллевлӗ, питӗ, мӗнле калас, ачасен ӗҫӗнче пархатар пурне куртӑмӑр. Ҫӗнӗ хум пултаруллӑ ҫамрӑксене тупса палӑртма, вӗсене литература ӗҫне явӑҫтарма май парать. Аслӑ вӗрентекен ӗмӗре халалланӑ уявсем хамӑр республикӑра кӑна мар, ытти регионта та иртеҫҫӗ. Вӗсем Иван Яковлевӑн пуян еткерне халӑх асӗнче ӗмӗрлӗхе упраса хӑварма пулӑшаҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Диана Иванова, Игорь Ульянов.